Хәерле көн, кадерле дуслар, һаумыһығыҙ. Иң беренсенән һүҙемде башлар алдынан мин үҙем менән таныштырып үтәм. Минең исемем Эльвира Искәндәр кызы була. Республика халык ижады үҙәгендә эшләйем. Кемдәр белмәй, Республика халык ижады үҙәге бына республикабыҙҙа бик күп төрлө халык ижадын үҫтереүгә арналған байрамдар, фестивалдар, конкурстар һәм башҡа төрлө мәҙәни саралар үткәрә. Һәм шулай уҡ мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре өсөн уларҙың эштәрендә киләсәктә ҙур ярҙам булһын өсөн тип семинарҙар, мастер-кластар үткәрәбеҙ. Һәм әлеге ваҡытта беҙ барыбыҙ да өйҙә дистанцион рәүештә эште алып барабыҙ. Һәм ошондай форматта мин дә бөгөн һеҙгә халыҡ уйын ҡоралы ҡумыҙ тураһында һөйләп китергә булдым. Сөнки үҙемдең белгәнемде өйрәтергә теләйем. Әлбиттә, элегерәк мин был йәһәттән эште алып бара торғайным. Тура килгәндә, әлбиттә, семинарҙарҙа ҡатнашып торабыҙ. Һәм бөгөн бына ошондай форматта видео менән һеҙгә иң беренсе танышыу дәресен башларға теләйем. Беренсенән әйтеп китәм, мин ҡумыҙ уйын ҡоралы менән бик бәләкәйҙән танышмын, бик бәләкәйҙән уйнайым. Өфө дәүләт сәнғәт институтында уҡыған ваҡытта миңә донъябыҙҙың виртуоз ҡумыҙсыһы, сәнғәт оҫтаһы, республикабыҙҙың мәҙәниәт хеҙмәткәре Роберт Абдрахман улы Заһретдиновта шөғөлләнергә тура килде. Шуға ҡумыҙ серҙәрен мин бик яҡшы беләм, аңлайым. Һәм шуға кемдәрҙең өйөндә ҡумыҙ бар, бына әйҙәгеҙ бергәләшеп бына ошай дистанцион форматта ҡумыҙҙа уйнарға өйрәнәйек. Ниндәйҙер һорауҙар бар икән, һорауҙар бирерһегеҙ, мин уларға яуап бирергә тырышырмын. Һәм әлбиттә, иң беренсе таныштырыр алдынан, әлбиттә, үҙемде таныштырыр алдынан, мин бит инде һеҙгә уйнап күрһәтергә тейешмен. Шуға халҡыбыҙҙың бына милли геройы Салауат Юлаевҡа арналған Салауат маршы тигән көй менән һеҙҙе бына ошо таныштырыуымды башлап ебәрмәксемен. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Салауат маршы. Был Салауат маршы булды. Һәм бына әйтеп китәм, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, ғөмүмән әйткәндә, уйын ҡоралы ҡумыҙ һаулыҡ өсөн ныҡ яҡшы тәьҫир итә, тештәрҙе нығыта һәм шулай уҡ беҙҙең бына тын алыу юлдарына ла бик яҡшы йоғонто яһай. Шуның өсөн ҡумыҙҙа уйнағыҙ, минең видеоларымды ҡарап барығыҙ, бергә булығыҙ һәм киләһе минең видеомды түҙемһеҙләнеп көтөп ҡалырһығыҙ тип ышанам. Әлегегә һеҙгә ҙур итеп рәхмәт, иғтибарығыҙ өсөн. Киләһе осрашҡанға тиклем.